Belai kheno hambai mario hasteni kha ganang maya ganang takhoktai bukhok songno o chini Sajla chugya Kishti Tripurano khairogoi hamjagoi chubachu rui tongnai takhoktai bukhok song Norok salbrum no ano phone khlai sungoi tonglai jamani bahai wngkha bo sakham Nogo Tulang Jakha comment khlai text khlai sungnai takhoktai bukhok song aw norno belai hambai mario norok hamjagoi khairogoi se sungoi tongo hingpano ang norokno update dinani jora mayen bagai norong thani nakar sano taibo obo hai khlaioi kwbangma maya ganang takhoktai bukhok song norok borokni nok nukhungo phaioi chubachu rinani bagai phainai hinai ano phone khlai tongnai o maya ganang takhoktai bukhok song norno belai kheno hambai mario norok o jorao boni nok nukhungo phaioi malai glak norok hamjagoi khairogoi chubachu rinani musungoi tongham kai haino hai ang norokno saklai rijao o video ni screen sakao borokni account number rinai norok chubachu rohori mano tini 5 tarik February tini sak jorate bini sak hamya treatment khlaijako tamni himale miya dholai ni Agartala gari bai thanga aboni yagulo flight bai khlai Kolkata thangka hangkai belai kheno bini sak belai thangka aboni bagai bono CT scan report nanani bagai nawi manliya sak kebel wngmani bagai tini sak jorate bono mongsa treatment khlaijako jesek mansa ang norokno update diwoi phunukmani bagai kwrwngwi tongdi kubui kok TV o Jotonono hambai. Sini last deh cong nih, cong last sih marawan enggak? Koi kulit tuza, cong tabu Kolkata sampai kaya tabu. Sini back nasi tonggo.